Ibilang ti Ilocos Norte Police Provincial Office baligi ti padnakaisayang kat ti Dugong Bayani bloodletting activity. Iti mismo a multipurpose building iti nasaong opisina. Iti ket ti panagipag binulig ti INPPO iti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center National Voluntary Blood Service Program da. Sigun na impormasyon tinawentawen nga dayti kastoy nga aktibidad kas may sa kadagiti commitment ti provincial headquarters makaipaaya ti tulong nang nangro na kadagiti kasapulan na ti Dara. Presente dagiti medical staff ti MMMH anang kolektar kadagiti Dara nakairamanen met dagiti pulis nga dayti medical field para iti panaka-assistir da. Basara ti record umabot ti 17,550 cc iti so amin ana kolektar adara manipod kadagiti 39 blood donors manipod kadagiti PNP personnel ken civilian. Maigo po ito, dagiti na kolektar adara, iti mismo a blood bank, tinaktel hospital, ket ag serbinto dagitoy, kadagiti ag kasapulan a pasyente. Malaki diti naktel hospital, ket adapay ti kolaborasyon metlaeng, ti provincial headquarters, iti ang Philippine Red Cross, nga danat ti kapada kampanya para iti blood donation. Okay, so digitoy ket voluntary nga agturong da. Iti sit may isang ka dito Red Cross Idol Joan. MMMH idikalman tinaki cooperate iti INPPO Idol Bernard. Sa balin to pa ti Red Cross nimawang pa iti schedule na Idol Bernard. Okay. So adanto ti ananan. Wala ta saan mo't amin ket na maalaan ti Dara. Dinto nga awan to operasyon ti PNP, di amin. Well, ito nga simultaneous Idol Bernard iti dadong makit saan da pekit di nga nakadonar ta kasi pas met ti activity damanen kadagiti naglabas bulan Idol Bernard o dadagiti aniversaryo usually custom net activity blood donation. Alright. Tapno ma-distribute met ti Dugong Bayani ng ating PNP in different organizations sa kadigitoy nga gondaway. Alright. Go ahead, Idol Joan. Damag iti INPPO kadwa iti 99.5 Asing Lawag Idol Joan iti team sa